No niin. No niin. No niin. No nyt on Henri valmis aina. Jah. Juhu! Nyt vahelduseks on siis selline vaheepisood. Ja täna noh, on meil siis main topikuks tudengivarjupäev. Et noh, kuna siin teame ainu, et see jälle prognoositakse seda lockdowni Eestisse ka, et siis noh, et praegu, et õpilase kasutaksid ikka maksimaalselt need võimalusi ära, et kui veel saab käia, ainu. Jaa. Et noh, me võime siis kohe algus seda ka veits rääkida, ainu, et näiteks mina olen käinud tudengivarjuks, Aleksia vist. Ma isiklikult plaanin minna millalgi, aga hetkel on nii tihe graafik ja pikad koolipäevad ja trennipäevad, et lihtsalt ei mahu. Eks seda aega on ja raske leida, sest et noh, eks need vaheajad kipuvad ka enam vähem samal ajal olema kui ülikoolis rahulikum. Ja Henri? Jah, ei, ma ei ole käinud. Ei taha ka? Noh, äkki pole nagu väga mõelnud selle peale, aga äkki nüüd, kui me siin sellest veist diskassime, siis muutub mu see opinion. Just nii, just nii. Eks mene? Et ma pole pärast veits räägib nagu, noh, ma saan rääkida kogemustest või mida iganes, aga nagu, noh, et need main nagu asjad on nagu miks minna. Et noh, et esiteks kindlasti see, et nagu, et on noh, vahetu võimalus tutvuda huvi pakkuva õppekeskkonnaga, et noh, sa saad reaalselt sinna kooli minna, noh, nii kaua kui veel saab, sest et ega ma tegelikult ei tea, nad vist kui on nagu ikka see kodus olemine oli, siis nad vist isegi onlainis. No, no mida sa siis teed? See ei ole sama asi. Sul on ikka vaja olla seal nagu keskkonnas sees, et sa saaksid selle tunde kätte. Aga miks nagu mina isiklikult tahaks üldse minna? Nagu, et ma lihtsalt, kui ma olen nii desperate enda otsustega, ma lihtsalt ma ei tea, mida ma teha tahaksin. Ja, et siis lihtsalt, et äkki kõik panused on nagu selle peale, et kui ma lähen sinna kohale mingi kindlale eriala tudengi juurde, et siis ma saan nagu selle tunde, et aah, tegelikult see on päris põnev, et ma nagu kujutan ennast ette sinna, et on nagu minu isiklik nagu põhjus, miks ma tahan minna sinna. Ja see võibolla võib täiega, kui sa nagu pole, kui sa kavatsed ülikooli minna ja sa pole veel noh, pole ei tea, kuhu minna ja värke ja üldse see ülikooli idee kõlab nagu veits hirmselt, ma arvan, ja kui sa näed seda, kuidas see tegelikult elu käib, et nagu ma arvan, seda kindlasti räägitakse üle, kui hull tegelikult ülikool on, vaata. Et siis sa näed oma first hand experience'ist ära, et missugune tegelikult, missugune on üldse tudengi elu ja et sa saad nagu päeva jooksul. Ja et sa saad nagu reaalse tudengi käest küsida, et kuule, kuidas asjad on nagu, kas sa oled suremas või sul on kõik hästi ja põnev ja. Ja täpselt nagu ma mäletan, et noh, ma tegin muidugi sellest mingi kombot, et läksin EKAsse, võtsin, ma teadsin, et arhitektuuri osakond, ma võtsin siis päeva esimene pool, ma olin tudengi varjuks ühele arhitektuuri ja linnaplaneerijale ja noh, tudengile. Ja siis teise poole päevast sisearhitektuuris, aga just see, et nagu seal majas nagu kohal olemine, et see on seepärast ka hea, et noh, näiteks, et osad erialad on ju sellised, et mida sa saad Eestis nagu õppida erinevates ülikoolis kõrgkoolides. Ja kui üks eriala on ju, ma ei tea, tahad arstiks saada, on ju. Ja sa saad nagu seda õppida Tartus, on ju, Tallinnas ka, on ju, mida iganes, on ju. Ja aga sa pole kindel, vaata, kumb on võibolla sul eelis ja siis on veel ka jama, et kui sa saad mõlemas sisse ja sul ei ole seda tausta infot, et nagu, et nagu see oli, jah. Et see keskkond ja et nagu, kas need majaseinad hakkavad sinuga rääkima ja kas on selline tunne, et nagu maja seinud hakkavad rääkima. Ma mõtsin ka mingi vaimuhaigus, sa läksid varjuks või? Mis asja? Ei, no, no mina usun lihtsalt seda, et noh, võibolla see on ka seepärast, et noh, mind huvitab arhitektuur, aga keskkond hästi mõjutab nagu inimeste tema nii-öelda õppesooritust. Ja no näiteks, kui ongi, no sulle meeldib see eriala, sulle meeldib, ma ei tea, see õppimisprotsess, aga no, no pagan, kui see keskkond sulle ei sobi, no siis no jah, arhitektide. Arhitektide. Hakkavad seinad rääkima. Jah. Okei, arhitektid on siis hullud, selge. Enne mul on sellest tunne, et nagu enne tudengi varju sa võiksid mingi logopeedi juurde minna või midagi. Mida ma olen lihtsalt vahemärkuseks teistele kuulajatele. Me enne, kui me ootasime lindistamist, siis Henri mingi 10 minutit üritas öelda sõna arhitektuur. Ei, ma tahtsin öelda tahtsin öelda arhitektuuri, ma tahtsin uue sõna välja mõelda. Kõik, kes kuulevad, hakkake kasutama arhitektuuri. Ei, palun ei. Kui arhitekt kavatseb teha omale maja või üldse maja, et siis ta arhitektuurib selle.
Nii et ma tahaks seda... Oota, kas siis arhitektuuri või ahritektuuri? ma ei tea. Ise otsustaga. Okei, okay, nii, tuleme teema juurde, veits tagasi. et miks on veel hea minna sinna, et noh, nagu põgusalt siin käisime korra üle, et annab hea ülevaate ülikooli või kõrgkooli siis sisemaailma ja telgitagustesse. Mm-hmm. Et just ongi see, et sa saad ausalt küsida ja sa ausalt näed ka, mis seal tegelikult toimub. Nagu ma ütlen ausalt, ma vaatasin noh, selles võttes heas mõttes, mis seal ikas toimus. Et nagu kõik oli jumala rahulik ja niimoodi. Ma mõtlesin, et seal on nagu, noh, ongi nagu sirgjoondus, et ma ütleks, et algklasside see koolihoone tundub hullem kui nagu ülikool. ja nagu kõik see, kuidagi hästi vaba õhkond. Ma arvan, et see oleneb ka ajas, kuna no, ekas on see, neil on ju see mingi fashion show, mis nad teevad, et need lõpetajad võtta osalema. Ja, ja, nüüd seda vist ei ole praegu lähe. No, eks see oleneb ka, koolist ka, aga noh, lihtsalt, et nagu ma kujutasin ette, et aga kõik ülikoolid, no mingil määral nad on samasugused, no kõik on väga nagu siuke strict on ju. Mm-hmm. Aga see avas nagu just silme, et nagu no kogu aeg ikka ei ole ka. Noh, ei, aga no, minu mõelest just ülikoolis, no ma pole kunagi käinud, et ma ei oska öelda, aga ma ise just eeldasin, et ülikoolis ei olda strict, kuna sa esiteks vaata gümnaasium juba ise on sinu enda valik on ju. Põhikool on nagu joh, seal peaks nagu rohkem kõik hakkavad sind tagant ogadega panema, et õppis ära, tee sees ära. Tee oma seesi järgi, kuna see on nagu, sa pead aga selle läbi tegema, on, ja. Aga gümnaasium jällegi on sinu enda valik, on, ja. Kas sa lähed sinna, sa ei lähe sinna, on, ja kui sa sinna lähed, sa lihtsalt sa respektid seda, kuna, seda kooli, kus sa oled, kuna sa ise valisid sinna minna, miks sa peaksid olema disrespektiv kooli, kus sa ise valisid, ja ülikooliga on nagu see veel ekstra respekt, kuna sa ise valisid minna gümnaasiumisse ja veel ülikooli, et miks sa peaks olema niisugune hullumaja, vaata. Ei, no seda jah, niisugune... seda jah, aga no, no ongi vaata, et igal inimesel on vaata erinevalt, nagu otsad arvamast. Mm-hmm. Ah, no ja, et nagu see on hästi hea, et, noh, et näed, mis siis seal tegelikult mm-hmm. toimub ja just see ka, et kui vaata on hästi suur hirm ja kui sa näed, et see keskkond on tegelikult siuke väga siuke sõbralik ja nagu invaitiv on ju, et noh, siis sul kaob võibolla see hirm nagu ka kiirmine ära ja nii. Mm-hmm. Mis siis veel on ju, et kui minna nagu ülikooli, et noh, et just, et näha seda keskkonda, aga ka kui sa seal keskkonnas oled, siis sa saad aru ka sellest nii-öelda ülikooli filosoofest, et siis sa saad aru, kas see ülikool nagu oma põhimõtetelt sulle sobib, sest et ongi, et on üks oletame eriala, aga sa võid seda õpetada no, sadat erinevat moodi. Miks vaata soovitatakse ka neid ikka nagu käia erinevates kohtades ja niimoodi, et ennast täiendamas, et saada erineva kogemust, aga noh, siis sa lihtsalt näed nagu, mis sulle kõige rohkem sobib. Mm-hmm. Yeah. Et see on ka hea, mis käia. Ja... Yeah. Ja pluss nagu selle tudengite õppimises ja kooli selle nii-öelda eriala õppimises, siis sa õpid tegelikult nagu ennast ka tundma. Nagu, mm-hmm. nagu ma enne ütlesin, et siis mina isiklikult lähengi selle endast tundmise nimel tahaksin minna nagu tudengivarjuks. Mm-hmm. Nagu meil Rändi rääkis, peab ennast õppima. Tundma, tõesti peab, aga see on nii raske. On nii raske. Ja nagu ongi, et inimene õpib tegelikult ennast tundma terve elu, sest et inimene muutub terve elu jooksul. Ja nagu, jah, ja, see on sõike, noh, aga ongi jah, kui sa nagu ennast näed seal nagu keskkonnas, siis sa võibolla avastadki, et nagu, et oh, et no, mulle väga see sobiks nagu, et ma leian, et oh, et mul on ka need omadused on ja mis nendel tudengitele, et oh, ma saaks hakkama, mulle meeldiks siin on ju. Või siis just vastupidi, et iss on jumal, et ma üldse ei tea, ei sobi miskesi on ju. Mm-hmm. No ja siis ka siin on ju, et noh, need negatiivsed kogemused aitavad välistada siis ebasobivad. Noh, näiteks avastadki, et nagu, et noh, terve elu võibolla oled unistanud, et tahad mingi juristiks saada on ju. Ja siis lähed sinna kohale, siis vaatad, noh, kuidas tudengid õpivad, siis sa saad aru, et nagu, et ei sobigi sulle. Mm-hmm. Või siis käid mitmes kohas seal? Sa saad mitmes kohas käia tudengi varjus? Jah. See on hästi tore tegelikult. Ma küsisin ka, et nagu, noh, kuna ma olin ka poolikud päevad ja siis nad ütlesid ka, et kõige huvitavamad asjad alles tulevad, on ju. Et noh, kui on suuremad projektid esitamised ja nii. Ja siis öeldi ka nagu, et kui sa tahad, nagu tule tagasi, et võid põhimõtteliselt igapäev käia. Saadki võrdlemas käia ülikoolda vahel neid tudengipäeva. Täpselt. Tudengivarjupäeva. Ja see tegelikult mulle hästi meeldib see, et nagu see tudengi varju päev, et noh, see on nagu nii fleksibiilne, et noh, okei, osades ülikoolides on kindlad mingid perioodid, aga näiteks nagu, noh, see on ikka suht selline, et sa saad nagu rääkida, et nagu kas sa saad endale sebida kellegi. Ja et sa saad nagu jooksvalt minna. Ma alguses, ma väiksena arvasin, no mis väiksena, ütlemegi paar aastat tagasi, ma arvasin, et nagu tudengi varju päev ongi lihtsalt see, et nagu alla nagu lahtistuste päev vaata, mm-hmm. et
no, ongi lihtsalt üks kindel päev, kus kõik mingid gümnasistid või ma ei tea, lähevad sinna ülikooli ja lihtsalt ongi seal tundides kaasa, siis seal ongi lihtsalt kaos vaata. Et nii palju rahvast ja juttu ja ma ei tea, absoluutselt välistasin ära, kes kui ma nagu vanemaks vain, siis ma saan aru, et sa tegelikult lepid lihtsalt mingi kindla päeva selle kindla tudengiga kokku kuskil ülikoolis ja siis sa lähed sinna. Et see oli minu mõelest nagu väga mugav, et sa ise hakkad suhtlema sellega, mis nüüd toobki meid selle punktine, et kuidas siis nagu üldse registreerida ennast sinna tudengi varjuks. Et Keitlin äkki, kuna sa oled juba käinud ennast, võid rääkida meile. Ei, no põhimõtteliselt ongi see, et hästi paljudel noh, puhkudel on see, et noh, mida soovitatakse, et noh, koolides ka, et umbes, et jah, vaatan nende kodulehelde nii, aga nagu, mis minu jaoks nagu oli kõige ideaalsem, et noh, ma kirjutasin neile muidugi ka formaalsuse mõtlesin nii, aga nagu sattusid ikka nagu tuttavad tegelikult, kelle juurde ma läksin, et see on nii mõnus, et noh, kui ongi tuttav või nagu kohe nagu päris hea sõber, et noh, näiteks, et sõber on aasta vanem, läks nüüd nagu sinna ülikooli ja siis ongi lähed lihtsalt vaatama, mis teed. Teeb seal, no. Teeb selle tuuri ainu. Et nagu, nagu tutvusta kaudu, miks on nagu parem ka, et noh, võibolla muidu on nagu see barjäär, et nagu umbes seda, et võõras inimene siis osadel võibolla on see, et noh, nad ei julge otsa küsida, et nagu kuidas siis on, ainu. Aga nagu kui sul on nagu ikka tuttav, noh, ma arvan, et siis seal tuleb ikka päris ja. Accurate. Nagu. Ja võõras inimene saad uue tuttavamale. Kas see on väga tõsi? Ja miks soovitatakse ka käia nagu noh, siis veel siit nüüd edasi nagu töövarjupäevadel, et noh, ka sealt nagu sa saad connectioneid, et nagu hiljem maksab töökoha või midagi. Ja. Pärast on kuskil ettevõtja ja mingi lähed kuskil tööle ja tunneb sõra ja nagu, no, see oli päris norment, kui sa tulid mul siin rääkima midagi taga varjuna. No, võtan su kohe tööle vaata. Täpselt. Ah, ja miks nagu Ialid, veel on nagu mega hea käia tegelikult tudengi varjuks, nagu mul enne ei tulnud üldse see meelda, et nagu kui sa oled seal käinud, on ju, siis noh, praegu vaata registreeritakse ka ju veel kõik külalised ära, on ju. Et siis see näitab kohe seda, et sul on olnud huvi nagu kooli sisse astumisel, et siis sa oled kindlasti juba seal eespool nimekirjas, sest et hästi paljud nagu ülikoolid mainivad seda, et sisse astumisel, et just on see motivatsioon. Mm-hmm. Et näitavad üles huvi, et... Ah, jah, selle motivatsiooni kirja peab ka vist kirjutama tavaliselt mingi. No jah. Kus ülikool tahab minna. No jah, ma oletan, et nagu nüüd hakkab see aina nagu populaars või noh, nad hakkavad seda rohkem nagu suruma nii-öelda peale, sest et konkurents ikka läheb aina aasta-aastas nagu suuremaks, sest et noh, piirid lähevad nagu laiemaks ja välismalt tuleb palju, et nagu jah. Ja lapsi kindlasti. On palju. Ja. Kindlasti suured plussid. Jah. Et... Noh, mina enda siis kogemusest ma siis väga-väga soovitan, et just ongi, et kuna ma olin näiteks, natuke räägime siis oma progressist ka, ainu, et kuna ma olingi kahe vahele, kas nagu arhitektuur ja linnaplaneerimine või siis arhitektuur, et noh, kõrvalt tundub, et noh, mis vahet seal on, ainu, nagu suht sama asi, ainu. Aga no ikka tegelikult ei ole ja nagu just see ka, et nagu kuidas inimesele sobib rohkem ja mina kogu aeg tegelikult arvasin, et mulle sobib arhitektuur ja linnaplaneerimine, et noh, ma ei tea, rohkem seda mingit füüsikat ja värkisärki, aga siis ma sain aru, et hoopis just see sisearhitektuur kuidagi kutsub nagu rohkem, kuna see tegeleb rohkem inimese ja tema nagu psühholoogiga ja ruumi tunnetusega nagu vähe. Mis vahe siis on? Ha? Mida siis teeb sise Nendel on põhimõtteliselt see vahe on nagu skaalas, et sisearhitekt tegeleb nii-öelda inimese ja siis nagu ruumiga, aga nagu arhitekt ja linnaplaneerimine, nagu see on nagu ühiskond nagu suuremalt vaata. Mhm. Ah, okei, okay. Et sisearhitekt nagu on rohkem interjööril või niimoodi. Et ma ei tea, see on nagu juba hea progress, et kui keegi on ka mingi, et sarnased tunduvad, et valikud, aga ei tea kumb, siis on hea võrdlema minna. Mm-hmm. Aga nüüd siin teie rääkige ka oma progressist, et nüüd pärast meie episoodide lindistamist on mingid kellad tööl hakkanud. No selles suhtes, noh kui meil on hetkel olnud ainult EPSiga seatud kõik on ju. Et siis EPS on nagu ka mul üks valikutest, et selles suhtes see tundub nii huvitav ja ma tahan täiega sinna Tina Joshua nendesse loengutesse minna, ka. Et nagu kõik on rääkki. Tudengi varjuna peaks saama ju valida endale loenguid ja, need, ja EPSi tudengi varju päevad on minu arust 11 kuni 12 november. Jah, vist kuule, me peame endale kohad sebima. Sinna nagu tahaks küll minna, et sest see tundub huvitav, aga samas ma veel ei ole nagu kindel, et kas ma näen ennast, noh, kas ma näen ennast ettevõtja, nagu kõige ma tegelikult, no ma ei peagi seda ettevõtlas, nagu ei voola külgeda talla, seda ma olen nagu igat pidi õppinud, on ja.
aga et ma ei lihtsalt ja et ma täiesti kindel ei ole, aga see on kindlasti üks valikutest, et see on nagu äge koht ja teradud inimesed ja personaalne lähenemine nagu Rahul meil enneses episoodis ütles. Täpselt. Aga ma ikka mõtlen, et teeme selle Tiina üres selle meet and greeti siis omas kuulejatega. Aga Henry, sina rääkisid meile, et Eps on nagu sul ikka valikutas ja see on sul endiselt. Ja ikka. See oli nagu mingi gunpoint ütlenud. Ja ikka. Ikka on üks valikutas. Noh, ma pole väga palju uurinud, lihtsalt nii palju olen uurinud, kui me oleme siin podcast teinud ja siis võibolla aegajal siit sealt võikest informatsiooni saanud. Mis on siis informatsiooni või? Informatsiooni. Kule, Keitin ütles enne fleksibaalne ma või midagi sellist. Aga see on sõna ju. Fleksibiilne. Jah, fleksibiilne. Aga see on sõna. Ei ole. Eesti keelne sõna, fleksibiilne. Jaa, googelda. Okei. Ma annan alla. Ma hakkasin naerma sellele, kui ma on nii kõige. Me peame eraldi vahe episoodi tegema, kus Henry proovib eesti keelt rääkida. Fleksibaalne. Fleksibiilne. Nagu debiilne, aga fleksibiilne. Ah. Nagu fleksibel. Ja eesti keeles on see fleksibiilne. Ei ole. On küll. Mis see siis on? Kus sa seda tead? Aga see on teine asja, ta ütles õige sõna, et sa ei suuda hääldada. Fleksibiilne. Googeldan praegu. Piilmise. Oota, Henri, ära nii ruttub see. Ära ütle, mida? Fleksibiilne lahendus. Kui mu töögraafik oleks fleksibiilne. Aha. Okei. Siia ma suuran. Ongi. Okei. Okay. Ma võtan oma sõnad tagasi. Oh, õpime iga päev. Ja nüüd oleme jõudnud ühe väga oodatud hetkeni. Ja ma tahan lugeda seda ette. Palun. Te võite välja loosida, ma tahan lugeda. Ühesõnaga, me siis nagu lubatud, see on meie 7. episood, nii et me loosime oma Fruge ideaalsete maitsvate tervislike smoothide võitja välja. Kes saab siis terve kotti täie neid mahlu ja smuutisi. Kuulge vapsi, meil peaaegu 600 kommentaari tuli ära, et me väga täname teid on ju, et kindlasti tulevikus tahame veel, on ju sellised ägedaid giveawaysi teha, et aga see just ongi tore näha, et on aktiivsid osale aika. Me teeme seda siis niimoodi, et mitu kommentid meil on? 583. 583. Ma võtan suvalise numbri valija, panen seal, et seal on random number generator ühest kuni 583. Nii. Siis ma hakkan lugema. Ja siis Aleksia valikas hakkab alt vilevast lugema. Alt. Alt või? Okay. Aga ma tahan ette lugeda. Number 352. Edu. Saame lugema. Oh, mina sina lähed, Aleksia valis ka sille pealt pealt. Siis sa tahtsid seda lugema sille. Üks kord ma teen nalle, siis keegi ei saa aru. 352. Okei, okay, meil on võitja selgunud. Okei. Okay. Kommentaari ja 500... Ütli see lihtsalt. Ühesõnaga, 352 meie kommentaaridest. Võitja on siis Dominik Kaasik. Palju enne, Dominik. Aitäh kõikidele osalejatele. Dominik, palun tee endale story, kui oled asjad kätte saanud. Ja. Ma kontakteerun sinuga. Kontakteerume, jah. Ja kindlasti teised on ju, ärge kaotage lootust, kohe hakkavad tulema uued giveawayd on ju. Et, meil on väga palju uusi asju tulemas ärgelt. Üldse muretsega. Täiega palju on plaanis. Väga palju. Ja juba järgmisel nädalal. Loodetavasti saame siis juba päris uue kõrgharidusasutusega alustada oma podcastide blokki. Jõp. Seniks aga kuulake kõiki meie vanu podcaste, kuulake üle, analüüsige, sebige ennast kuhugi tudengivarjuks on ju nii kaua kui veel saab. Kindlasti hoidke meil silma peal ka meie sotsiaalmeedias, kus ägedat kontenti valmistab meil Aleksia Mikkel. Ja mis siis ikka? Purgis! Täpselt pool tundi.